Hello, bayapsongno hai Norok ani chennelo lamsogo TIPRASA JAITI ani channel ni bungkha ani channel no Norok tabu subscribe khlai gongkai Norok subscribe khlaina tapokdi tai ang Norok ani channel gobang ma poultry tok bahaikhe bofro bithi tamo rwnai bofro bahaikhe jotno khai borokno tisai pusinai abo Norok ani channel ni bisingdi swrwngmanai tai ang Norok no tini phorangnai chini day 2 tini 2 din wngkha ani toktomani day 2 o bahaikhe borokno jotno khlaikhe cha bahaikhe borokno pusikhe cha abo Norok o tabuk saimalani chwng hari hingkhe tini ang second day tini day 2 wngkha day 2 ang tam khlaiya hingkhe ang light agi tesa haisa tongmani miyao light haisa tongmani tini day 2 ang taisa light tisawui rwkha karon borok bisi kana hingkhe tungjago tai Norok bo obono main obono Norok muchunarokdi puila dino jesa khe nini je broiler tunani swkang je nog ready khlaio nogo nung kutung khai toninani jesa khe nung chaitokna nangnai nini je tok toninani jaga amo jesa khe kutung wngnani nangnai je bwsa tubunani swkang nung light rwui aro kutung khlaiui tola potrika use khlaiui sakao khlai nung tung khai tonina nangnai je potrika naki Bengali potrika oboni slai tebsao English potrika hingkhe taisa rago tai Norok puilao use khlaina hingkhe English potrika use khlaikhe sao tamoni hingkhe bo din kwbang thanai English potrika hingkhe o Bengali potrika hingkhe khata noromni bagui dotino gelawui thango ba siwui nosto ongui thango aboni bagui English potrika use khlaikhe kwbang din thangnai tai Norok no ang samani okokno koktaisa masao light ang taisa tisaka tai ada charwai tongo borokno tabuk pre starter borokno ada charwai tongo tabuk pre starter tai naidi Norok light tabuk taisa tisaka ang light tisaka agin slai bo light tai kisa chugri rwkha Norok light emon khe chugrina nangnai jate bongni bwsak nangdrop khai ojon khlai marnai boni bwkrang rok nangui ba borok pahar puro tongthokjak puro bwkrang rok nangui bulb nosto bungthango eba bulb kwrai phano tok rok chaya wngui mano aboni bagui bulb bisi kuchuk boya bisi haste boya bongni borok bwchawi bongni bwsak kisa nangdrop khlaiui rwkhaino ongo bisi bwsak nangrui bwtardi bisi kuchukhai bwtardi kuchukhai rwkhai bo belai khe kwchangjak thanai karon borok day 2 siko 2 din siko aboni bagui tai bayapsongno Norok muchunarokdi poultry jefru nung bwsa paio nung map nanani tapokdi poultry kaisa jeska khe 40 gram kana nango o 40 gram kaya hingkhai je tok 40 gram kaya je chara 40 gram tok kaya tok chara bono chaya romjago obo hingkhai puilani main kok je dino nung tok tuwa dino nung ni weight tokni weight naina tapokdi jeska khe 40 gram kao 40 gram kaya hingkha tokni ojon ba hilikmani aswk chathaya wngnai obo tapokdi tai tui bo puilani din no hingkhai ni simi nung sapta kaisa jora tui nung jeska khe tui regular 3 ghonta waisa bodolong kha belai chao tamni himba borok puilani ba ebona afre tafre kai nanglai tui ebona rumo khailaiso tui rumoni bagai aro kwbangma bongni bacteria kwbangma chaya wngui mano aboni hoite borok bemar rok romoi mano bemar romi wngna bagui Norok 3 ghonta waisa tui change khlaikhe belai hamnai tei tok bo bolinai tei ada hingkhai ang tabuk pre starter ada bai tongo pre starter ada je pre starter naki nung paifruno mannai hingkha pre starter ada ang charwnai prai 12 din kahang charwnai pre starter aboni pore ang starter charwnai karon boni adani level 3 tongo pre starter tai finisher hinui o tinta ang borokno ada charwnai ang pre starter je tabuk puilano ada charmani obo 12 din jorotui charwnai tai bayapsong Norok tapokdi ani channel no Norok tabuk subscribe khlaijak hongkhe Norok subscribe khlaidi tai comment khlaidi tai share khlaidi tai tamo swngna muchung Norok songhorui mano tai tokni bemar rok romphrogo tuma bithi rok charwnai abo Norok kaham kai ano swngui mano ang sanai tai
tok obotornani prai nini 35 ba 32 din থেকে 35 din jeske banao 32 din inya khaba 35 din phalna ni no 35 din jortoi to tongnani nangnai ang o 35 din ni video norok no khlai sanai norok nai tongdi ani channel TIPRASA JAITI tini day 2 omo haikhe nang khanabo video khaina day 3 omo haikhe 35 days ni video norok naiye ani video ni bisingti norok swrwngwi tok rwi manai sajakhankai norok like khlai tei share khlai comment khlai di asungno hambai।